Ова е Slobodni frlanja. Gledajte, Slobodni frlanja. Vtora sezona. Ova je Slobodni frlanja. Slobodni frlanja. Ova je Slobodni frlanja. Gledajte, Slobodni frlanja. Vtora sezona. Snimam Slobodni frlanja, mnogo sam dobar. Može nisam Black Mamba, no sigurno sam Kobra. Ova je nova sezona, dal na gosti ili doma. Sonic Kleman kosa kada se proba. 1-1 basket na teren. U Maloku u New York su Merđe i Beret. Na šef Karimu pariram, Slobodni koga ne šutiram, trojki ja treniram. A dok sam fokusiran, ja tenzija ne me dira. Rimava hipnotizira kao pasna Vlade divac. Showtime, interesno je bide. Najdi ne na FB, Insta, YouTube ili Twitter. I subscribe da staješ. Nemoj da zaboraviš. Da subscribe da staješ. Vtora sezona. Pošto si kusur kiga. Slobodni frlanja. Ova je Slobodni frlanja. Gledajte, Slobodni frlanja. Vtora sezona. Slobodni frlanja.